da khangkā manlaga, excel sālaga ithum zatvākhavai longnao akhang sālāksi jihailaga da sāngai. Thank you. Lamrai zai ning themung program si vak sung bo. Ina certificate pa ina pāshok ke ithum Election Commissioner ningpenla hand over sāmira. Certificate of Election, Imphal, the 18 December 2021. We, the Chief Election Commissioner and Election Commissioner, hereby certify that we have on the 18 December 2021 declare Shri A.S. Ningthemung Horam, son of A.S. Ningai Horam of Tangkhul Katamnao Long, DM University Unit, to have duly elected to be the Assembly Deputy Speaker of Tangkhul Katamnao Long, Imphal, to hold office for the term 2022 to 2023 and ending on 31st October 2023, and that in token thereof we have granted to him this certificate of election, signed by Chipembi Keishing, Chief Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long, Imphal, signed by Ningpen Mahon, Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long, Imphal. Contestant candidate khangatei maleila, candidate pa china withdraw masākha, withdrawal time kupcham a hi elect sāhaira da declare sāki kajina. Chiwui norm chiva athishurda ya ithumna speaker eina deputy speaker hiva uncontested eina elect sāhaira jiya Election Commission na kiya notification la shokhaina. Chiwui athishurda ithumwui speaker Chingranso Satsangli leivak sāngaiya. Laga ina certificate hila da pāshokngai. Office of the Election Commission, Tangkhul Katamnao Long, Imphal, TKLI. Certificate of Election, Imphal, the 18 December 2021. We, the Chief Election Commissioner and Election Commissioner, hereby certify that we have on the 18 December 2021 declared Shri Chingranso Satsang, son of Yartem Satsang of Tangkhul Katamnao Long, DM University Unit, to have duly elected to be the Assembly Speaker of Tangkhul Katamnao Long, Imphal, to hold office for the term 2022 to 2023 and ending on 31st October 2023, and that in token thereof we have granted to him this certificate of election. Signed by Chipembi Keishing, Chief Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long, Imphal. Ningpen Mahon, Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long, Imphal. Election, Imphal, the 18th December 2021. We, the Chief Election Commissioner and Election Commissioner, hereby certify that we have on the 18th December 2021 declared Shri Thansing W.S., son of Unghai W.S. of Tangkhul Katamnao Long, Langol Unit, to have duly elected to be the President of Tangkhul Katamnao Long, Imphal, TKLI, to hold office for the term 2022 to 2023 and ending on 31st October 2023. And in token thereof, we have granted to him this certificate of election, signed by Chipembi Keishing, Chief Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long, Imphal, signed by Ningpen Mahon, Election Commissioner, Tangkhul Katamnao Long. Thansingna, iba lalaga, Thansingna, right?